I hun man baih tawk hangin ah ut tan vei khat hong zang ning mate. Yen lungdam ei, tuni biakpiaknate ka lung ngaih ngaih ciangin ah ka gen nop thu tawh zong kikaihsa ing maw, zong kituaksa ing. In tua hi in ah Pasian i deihna khat om hi inteh ci-in ah zong na lamen ing. Tuni kong gen nop thu ahih leh Khazih Jesu bek cih thulu kong guan a. Innkuan sungah hi zongin ah, mimal sungah hi zongin ah, pawlpi sungah hi zongin ah, Khazih lo in ah a piang lote hi hang. Tua amah i hong makaihna i kisam a, tua i a langah en lehang, leitung pianzia en lehang pen hih mihingte in pen bangci hiam cih leh amau i hih theihna kisuang lua maw. Mi tampi takte in ah amau i siamna, amau i neihna kisuang in ah thu mite lakah zong ei hih theihna i suang un tampi tak om hi. Ei hangin ah ngaihsun taktak lehang i nuntakna tua Khazih lo in ah bangmah sem thei lo hihna zong a gen nuam hi ing. Tua lungngai kawm in ah i Lai Siangtho mun hong sim ning na, Johan a lian 10 a neu 1 panin ah 18na ciang hi ding hi. Johan a lian 10 a neu 1 panin ah 18na dong hi ding hi. Hong simsuk pah ning. Tua ciangin Jesu in a mantakin ci lehang, tukulh kongah lut loin a mundang panin kanin a lut mite pen guta buluh ahi hi. Ahi zongin tukulh kong tawnin a lut mipa ahih leh a tuute a cingpa ahi hi. Tua ahih manin tukong cingpa in a kong hon a, a tuute a min ciatin a sap ciangin a tuute in ama thu mang a, amah in tukulh panin a tuute paikhiatpih hi. A tuute khempeuh a pusuah khiat khit ciangin tuate mai-ah a cingpa pai a, a cingpa aw thei uh ahih manin tuute in amah a zui uh hi. Tuute in midangte nungzui lo uh hi. Midangte aw thei thei lo ahih manin lau-in taisan zaw uh hi, a ci hi. Jesu in hih thu a gen, gentehna tawh thu a gen hangin amaute in Jesu gennop thu a thei thei tuan kei uh hi. Tang 7na pan sim ning. Tua ahih manin Jesu in amaute kiangah thu gen kik leuleu a, a mantakin ci lehang, kei pen tuute paina kongpi ka hi hi. Keimah hun ma-in a hong pai mite ahih leh guta buluhte ahih manin tuute in amaute don lo uh hi. Kei kongpi ka hi hi. Keimah tawnin a pai tuu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin a ut ut un sung tumin pusuakin lonona mun a mu ding uh hi. Gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh a tuute nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. Kei tuucing hoih ka hi hi. Tuucing hoih in a tuute sihpih ngam hi. Tuu nei taktak ahi lo a kicial tawm tuucingpa in ngia khawng a muh ciangin a tuute nusia in taisan ahih manin ngia in tuute man a, tuute a kithehthang gawp hi. Amah a kicial tawm ahih manin tuute khualna lungsim nei loin a taisan ahi hi. Kei tuucing hoih ka hi hi. Pa in kei hong thei in, kei in zong Pa ka theih mah bangin keimah in ka tuute ka thei a, ka tuute in zong kei hong thei uh hi. Tua ahih manin ka tuute ka sihpih ngam hi. Hih tukulh sungah a om lo tuu dang ka nei lai hi. Tuate zong tukulh sungah ka khum ding a, amaute in keima thu ngai-in keima khut sungah ka tuu omsate tawh honkhat suak khawm ding uh hi. Ka nuntak kik theih nadingin si ngam ka hih manin ka Pa in kei hong it hi. Kuamah in ka nuntakna hong laksak thei lo a, keima ut thu tawh ka piak hizaw hi. Ka nuntakna piakkhiat theih nading le lakkik theih nading thu ka Pa in kei tungah hong piak ahi hi, a ci hi. Pasian kammal hi. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung ei. Tuni a nangmah i kammalte gen ding ka hih manun nangmah in ah Topa hong ompih inla, ka nuntakna uh Topa nangmah loin bangmah hi lo ka hihna uh leh nangmah in a kote tuu bangin a hong cing na hihna gen ding ka hih manun ah Topa nangmah in hong ompih in. A gen ding kei ka hi zawh a za ngai ding maw, kim khat ciang i nuntakna nangmah i hoihna ka muhna uh a sawt nadingin Jesu min suan a kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Hih Johan a lian 10na en le hang a neu a lian 9na panin ah Jesu in ah pianpih mittawpa a damsakna panin a thu hong kizomsuk hi a, a lian 10na hong tun tak ciangin ah Jesu in ah kua kiangah a gen hiam cih et tak ciangin ah hih Pharisee makaite mate, thukham hilh siate tungah a na gen thu khat ahi hi. Gospel sungah en lehang Jesu i title ci ding, a thulu, ama i min a kisapna pen a tuamtuam om hi. Pasian Tapa ahi zongin ah, mihing Tapa ahi zongin ah, leitung Lamb of God mah de, leitung mawhna lakhia ding tuuno ahi zongin ah, a tuamtuam in ah, tuni-in ah a gen ding ahi zong ahi mah de. Tuucing hoih ci bangin ah, Jesu in ah gospel sungah thulu tuamtuam na nei hi. A lian 10na en lehang, Jesu tuucing hoih ahihna hih sangin a kician zong a kigenna mundang om lo hi maw. In ah hih tengah Jesu in a gen ahih leh, Jew mite i tungah a gen hi a, amau a dingin ah a gen hi cih zong hong theisak masa nuam ing. In hih tengah Jesu in ah tuucing tawh a gen tak ciangin ah, Jew te in ah a theih sasa uh leh, bangci dia a yin ni, a familiar mahmah uh thu khat ahi hi. Bang hiam cih leh Moses a kipan, David a kipan tuucing hi uh a, amau i hun lai-in ah zong tuucingte ngiat zong a om ahih tak ciangin ah, a telbaih nadingin ah Jesu in ah a na gen ahi hi. Hih tuucingte hi pianzia en lehang bangci uh hiam cih leh, hih tuucingte pen, tuute pen a et det loh a phamawh ahi hi. Tua khit tak ciangin ah, hih a tuute uh pen ganhing mah de, ngia cihte pawl, vom cihte pawl te kiang panin ah a cing a kep loh a phamawh hi. Tua ciangin hih tuucingte in a tuute tawh pen hun zang den in ah omkhawm den uh hi. Tuute i pianzia zong en lehang, hih tuute pen zong nin un ah uih hi ci. Namtui khol lo maw. Tua khit tak ciangin ah don det kul a, a mul khawng zong sah tak ciangin ah met zek kul hi ci. Bang hiam cih leh a mul sah lo leh guah khawng zong leh tua in pumpi uh giksak ahih tak ciangin ah, a pai ding zah zong pai thei lo ahih tak ciangin ah, a mul khawng zong met zek kul ahih manin ah, tua bangin ah don mahmah a kul tuute hi ci. Tua khit tak ciangin ganhingte khawng in ah va nek sawm leh zong amau leh amau zong a kidal zo lo mah de, a kihonkhia zo lo tuute hi. Tua ahih manin ah Late 100 tang 3na thu-um mite pen bangci, ama i lonona tuute tawh hong kigente hi. Khristian i hih a leh tuute i cihna hi a, ei leh ei a piang thei lote hi a. Ei hong cing ding khat, mah de hong don ding khat a kisam den keite hi hang. Ei leh ei a piang lo hihna pen hih tengah a gensuk nuam hi hang. In a neu khatna, verse by verse in bel pai nawn kei ni in ah, thupi ka sakte hong dokkhia ziauziau ning. Hih tengah Jesu a thugen bang tawh na pan hiam cih leh, tua ciangin Jesu in, a mantakin ci lehang, tuukolh kong lut loin a mundang panin a pai a lut mite pen guta buluh ahi hi ci. Tua hun lai-a tuute bangci kikep hiam cih leh, suang kiciangin ah, kulh kiciangin ah, bemsakin ah kongkhak khat om hi. Hih tengah Jesu in a genna, a kongkhak panin ah lut loin ah, tua kulh panin ah a kahtote pen bangci, Jesu in ah guta buluhte hi ci-in a na gen hi. Hih tengah guta buluhte cih tak ciangin ah Jesu in ah a gei-a om hih Jew makaite mah de, Pharisee thukham hilh siate a na genna hi. Jesu ngiat mahmah in zong, Mate a lian 23 a neu 3na, hih thukham hilh siate gamtat bangin gamta kei un ci-in ah na gen hi. Pharisee-te nuntakna en lehang, mi pen lam pialsak zo hi. Gamtatna thupisak un ah, mi muhna a kilawm a kituak bekin ah om in ah, a sungtawng uh gul bangin ah ngian a zang mite hi. Johan, Tuiphumpa Johan in zong Mate a lian 3 a neu 7na tua na ci hi. Gul bangin ah ngian a zang mite na ci hi. Hih ta guta buluhte ahih leh bangci, tuu cing lo ahih tak ciangin ah mundang panin ah kah in ah a lutte pen Jesu in guta buluhte na ci hi. Tua guta buluhte hi en lehang a neu tang 10na den suk leu cin, tua tuute pen that ding leh lampialsak ding cihna hi. Gutate i sep pen tua tuute 11na hi zaw hi. 10na, gu ding, that ding le siasak ding bekin ah tua gutate hong pai hi ci-in ah na gen hi. Ahi la Jesu in na gen suk la, ahi zongin tukulh kong tawnin a lut mipa ahih leh tuu a cingpa ahi hi. Tua ahih manin tukong cingpa in a kong hon a, a tuute a min ciatin a sap ciangin a tuute in thu mang a, amah tuukulh panin a tuute a paikhiatpih hi ci. Guta buluhte tawh a langpangah, a langdangah a genin Jesu in ahih leh kong, tua tuukulh kong panin a lutpa na na gen a, tua tuucingpa in ah ama a tuute nei ahih tak ciangin ah, guta buluh hi lo ahih tak ciangin ah a kong panin a lut in ah bangci a tuute a min ciat in sam hi ci. A min ciat in a masa in ah ka gen nop in ah tuucingpa le a tuute i kizopna cih tawh gen nuam ing. A min ciat in sam. Election i cih leitung pian ma pekin a Pasian in thu-um mi dingte teelkhol a cihna Lai Siangtho mun sim ning la. Efesa a lian 1 a neu 4-na, leitung pian ma pekin Pasian in a hong teelsate hi hi ci. Tua banah Mangmuhna a lian 13 a neu 8-na zong, Rom a lian 8 a neu 29-na zong, leitung pian ma pekin ah Pasian in ah hong teelsate hi hi ci-in a na kigen hi. Tua tuu sunga a omte pen leitung pian ma pekin ah Pasian in a teel hi a, kua tungah a piak hiam cih leh Jesu i tungah a piak hi. Johan a lian 6 a neu 37-na bang na ci hiam cih leh, ka Pa in kei tungah a hong piak mi khempeuh ka kiangah hong pai ding a, ka kiangah hong pai mi khempeuh ka hawlkhia kei ding hi ci. Leitung pian ma pekin Pasian in ah a teelsa hi a, thei lo mahmah ahih tak ciangin ah hih tangah tuucingpa in ah a tuute a min ciat in ah na na sam hi. A min ciat in a sam in ah tuute va paikhiatpih a, a mai-ah pai in ah a tuute in bang ci, a cingpa aw thei uh ahih manin ci. A cingpa aw thei cih pen tawmkhat focus nuam ing. Tuute in ah a cingpa aw a theih nadingin a tuucingpa tawh hun a zat lo a phamawh hi. Kikholhkhopna a om lo a phamawh hi. Hun piakna a om lo a phamawh hi. Hih kulh sunga om tuute a gennopna, a piangthakte, gupkhiatna ngah khensate a cihnopna ahih tak ciangin ah, tua born again mate, piangthak khinsate in ah tuucingpa tawh hun a zat lo a phamawh hi. Next level i kha lamah next level i kah theih nadingin ah zong tua tuucingpa tawh hun i zat lo a phamawh hi bua guai. Maw. Nitak khat thu, zan khat thu in ah i kha level kah veva ding cih zong hi lo hi. Tua tuucingpa tawh tuu le tuucingte nisim in ah kikhawl in ah a om mah bangin ah i nuntakna sung tawh tuucingpa tawh mate, Nipi ni bek kikhawl hi lo in ah tuucingpa tawh nisim in ah kikhawl a hun piakna i neih tak, i neih ding pen tua pen a thupi mahmah hi. Tua bangin ah hun piakna i neih tak ciangin ah bang ci, a tuute in ah bang ci. Nen leu cin a neu 5-na, tuute in midangte nungzui lo uh hi. Midangte aw thei thei lo ahih manin lau in taisan zo uh hi ci. I kim i pam ah awging zong tampi tak om hi. I lampial theih nading zong thu tampi tak om hi. Ahi hangin ah tua tuucingpa tawh hun zang in ah, tua tuucingpa tawh hun piakna nei lehang i kim i pam ah siat theihna hong tun theih nading thu le late bang ci, lau in ah i taisan zawk ding ahi hi, ute naute. Khristian nuntakna tawh tua pen thupi mahmah hi maw. Nipi ni bek in ah ei Jesu tawh a kikhawl bang i hih ding pen lauhuai mahmah hi. Tuute en lehang amau Nipi ni bek tuucingpa tawh na kikhawl lo hi. Zingsang sin ah a tuucingpa na va paikhiatpih a, lo no na va paikhiatpih a, sun thapai va kikhawl a, nitak ciang hong ciang ah a ciah khit zan ciangin ah tuucingte bang ci hiam cih leh tua kong mai-ah giak uh hi ci. Kuamah a lut loh theih nadingin ah tua kong mai-ah giak uh hi ci. Tua ciang i kha nuntakna a hat theih nading, tapidaw hi a, born again i hih nak leh tuucingpa tawh hun i zat loh phamawh hi, ute naute. Tua hi ka gen nop a thu masa na maw. A piangthak vive hi hang. Tua tuucingpa tawh hun i zat uh a, i kikholhkhop ding pen a kigen nuam hi hang. Next level i kahtoh theih nading, i kha sungah i picin theih nading, nungdona khawmpi zong nei hi hang. Tua sungah Pasian ompihna i theih a leh zong hong pai kik ding khawmpi ngak kei ni. Tua ni na Pasian kammal sim in ah, Pasian kammal lungngai leng ute naute, tua pen hong kizom paisuak ding hi ve aw. Khawmpi sung bekah, khawmpi hoih kei, a ci ka hi kei, khawmpi sung Pasian i ompihna, Pasian i hopihna i ngah leh zong a kizom paisuak in ah, ama i kammalte ah hun zang ni cih a gen nuam hi. Tua bek in ah Jesu in a gen tak ciang a neu 6-na, a gim a pam a omte in ah a theithei tuan lo hi ci. Bang hang theithei tuan lo? Kulh sunga om tuute hi lo, a tak ciang thei lo hi. Thu um mite cih khawng pen thu um lote a hi vaipi khat ahi ve maw? A gengen uh, Jesu in a mai-ah amah tuucing hoih hi in a gengen hi mah ta se leh, amaute in a theithei lo hi. Tua bang a theihtheih loh tak ciangin a nihna ka gen nuam bang hiam cih leh, tuute paina kongpi ci. Jesu in ah a theihtheih loh tak ciangin ah a man takin ci leng, tuute paina kongpi ka hi hi, ci-in ah na gen hi. Tuate, tua tuute paina kongpi ah tuute hong pai tak ciangin, keimah tawh tawnin a pai tuu khempeuh in lauhuaina tuak kha loin a ut ut un sungtum pusuakin lo nona mun a mu ding uh hi, ci. Tena kong gen tuute i omna zia na ngaihsun leu cin, kulh sungah om hi uh a, a paikhiat theih nading un ah tua kongpi a tolh uh phamawh hi. Lo nona a tun theih nading un ah tua kongpi a tolh uh a phamawh hi. Ciang ei Lai Siangtho sungah bel lauhuaina tuak kha lo na ci-in ah, pawlkhat khatte bel gal tawh kipelh ding, gal tawh kipelh ding cih bel, tua bel hoihsa zaw ing maw? A Mang lai bang, he will be safe. Amah pen kihonkhia ding hi ci. Tua kongpi a tawnte hotkhiatna koi bang kiang, bang pana honkhia ding? Sihna le mawhna pana honkhia ding cihna hi hi. Tuute in ah tua kongpi tawnin a pai ciangun Pasian i itna, mawhmaisakna, gupkhiatna ngah ding a cihna hi. Mawhmaisakna i ngah theih nading tua kongpi ahi, tua Jesu lo a dang om lo a cihna hi maw, ute naute. Tua gupkhiatna i ngah theih nading in ah Jesu bek lampi om hi a cihna hi a. Gupkhiatna ngah ciang bek hi lo in ah tua tuute tua kong pan a paikhiat tak ciang a bang ci, lo nona mu ding uh hi ci. A kha a ding un ah an zong mu ding a cihna hi ve. I kha an ding pen tua Jesu tungtawn pan bek man a kingah hi. Kuamah dang pan zong hi lo hi. Nisim in ah paikhiatpih a kidong lehang, ute naute, nisim in ah i daily bread bang ai tam? Tuni in ah i daily bread bang ai tam? Tuni in ah i manna bang ai tam? Hun, Pasian kammal hun i piak loh a phamawh hi. Tuute kong, tua kongpi tawnin a pai tak ciangin ah lo nona tawlnga thei uh a, tui kiangah hoihtakin a tawlnga thei uh hi. Late 23 i theihsa hi. Hih ei lai-ah bel launa tawh kituak kha lo ding cih sangin ah launa pen tuak ding uh hi tuten. Bangci man a gen thei ka hiam cih leh ngaihsun leng, tuucingpa a mai-ah pai dia tuten zui ding a, sun thapai va kikhawl ding a, i theihsa mah banga ganhingte khawng zong va sim kha thei maw a tute. Lau ding uh hi. Tua hun tak ciangin ah a lauh uh hangin ah a cing taktak tuucingpa in ah tua ganhing gina lote, gamsate kiang pan ah na cing na kem ding hi. Johan a lian 18na sungah en lehang, nungzuite Jesu tawh tam veipi a kiholh khit tak ciangin ah Jesu a kimat kuan tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh a man ding. Jesu a man ding mate. Jesu a kilehhekna le a kimatna en lehang a man ding. Hih tengah a kigen tak ciangin ah galkap bek mi 300 pan na 600 pai hi ci. A nungzuite in ah Jesu tua huan a om laitakin ah galkap 300 panin 600 in um cih ngaihsun leng ute naute, lau mahmah ding uh hi. A lauh mahmah laitakin ah Jesu in bang ci, amaute tangin ah thu na na gen hi. Tua bang man hih tuute zong ngaihsun lehang, tuucingpa tawh sunin a kikholh laitakin ah gansate pai le lau ding uh hi. Ham kei ding uh hi. Ahi hangin ah tuucingpa in ah tua teng pan ah na cing na kem hi. I nuntakna sungah zong nisim in ah i vaite a mate, khat veivei i lungmuan loh hun, i lauh hun, i dipkuat hun om lo ding hi. Tapidaw i hihna tawh, thu um mi i hihna tawh, tua bangin haksatna i tuah zong tampi tak om lo ding. Ahi hang tua hun ah i theih dingin ah, ute naute, tua tuucingpa in ah eite hong cing ahihna i theih ding hi. Amen. Tua tuucingpa in ah nisim in ah hong cing den ahihna, tua tuucingpa in ah ei tang dingin ah tua ganhingte hong na dasak ahihna, tua pen i theih ding thupi mahmah hi. Tua bangin ah kongpi tawnin ah sun in ah lonona ah tuidam kiangah a kikholh khit tak ciangin tua kongpi tawn mah in ah zan in ah tawlnga uh hi. Tua kongpi tawn lo in ah tawlngak nading mun om lo ding hi. Tua kongpi tawn lo in ah lonona a nek theih nading mun om lo ding hi. I lunggim ciang, i lungkham ciangin ah i tawlngak nading Jesu sung bek a om hi, ute naute. Tua kongpi tawn bekin ah lungmuanna, tua kongpi tawn bekin ah lungnopna om ding ahihna hih Lai Siangtho tungtawnin ah kigen nuam hi hang. Zan ni-in ah bang hangin ah i nuntakna sungah Jesu lo in ah piang thei lo hiam ci i et tak ciangin ah, zan ni-in ah Nu Kim Bawi in hong gen in ah, Pasian i hong muhna misi i khak ding kingaihsun ni hong ci-in hi sa mahmah ing. Kolose a lian 3 a neu 3-na bang ci hiam cih leh, note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi ci. Note a si khin na hi uh a ci. Eite a si khin hi ve. I pumpi taksa a nuntak lai-in a si khin hi ve. Bang i cih ciangin ah nuntakna hong piang? Tua Khazih i neih tak ciangin ah nuntakna hong piang hi. Movie en khawng om kha uh cin, Train to Busan cih te khawng, zombie te khawng en le hang. Zombie te bang ci, a sih khit uh ciangin ah hing kik ahi ve maw? Hing kik un ah bangzah ta a khut khawng i koih ta nang na sa lo ahi ve. A si khin uh hi ven. Thu um mite zong tua bang hi a. Khazih i neih loh ciangin ah misi kibang a, Khazih nei lote in ah bang ci, mawhna a bawl uh hangin ah mawhna ahih lam zong thei lo ding. Bang hang? Amau a si hi ven. Khazih a neite, tua tuukulh sungah a omte ahih leh, ute naute, khial ahih leh, mawhna ahih leh, mawhna hi ci-a i theih ding a kul hi a. Ahi hang Khazih nei lote ahih leh, Khazih nei lo peuhmah a si hi. A pumpi a si, ahi sih lo hangin ah a kha uh mate, spiritually a si uh ahi hi. Tua hangin Khazih pen thupi mahmah i nuntakna sungah. Tua lo in ah nuntakna om thei lo ding hi maw? Khazih lo in ah i kha gil zong vah zo kenteh. Khazih lo in ah i kha zong muang kei, muang zo kenteh. Khazih lo in ah lungmuanna, lungnopna, lungdaihna nei zo lo ding hi hang. Tua ahih manin ah tua Khazih Jesu a kisam hi hang. Na zi zong hi kei, na pasal zong hi kei, na nasepna zong hi kei, na siate uh zong hi kei, na upate uh zong hi kei, na Sunday school siate uh zong hi kei, tua Khazih bek hi kisap. Telsiam dingin Topa'n thupha pia hen aw. In tua bangin a gen khit tak ciangin ah Jesu in ah bang na ci suk lai hiam cih leh, a neu 10-na, tua tuute a nungta mai bek hi lo in ah nuntakna cingtak a neih theih nading a hong pai ka hi hi. Abundant maw? Abundant i cih tak ciangin ah i kisap sangin ah a val zaw tham in ah hong piak thuphate cihna hi. Gupkhiatna ngah dingin ah eite kilawm hia? Kilawm i ngah kici i om dia? Khat zong om lo ding hia? Amah i hong itna, hong hehpihna hang bekin ah, mate, gupkhiatna a ngah hi. Nuntakna, cingtakna a ngah hi. Tua Jesu hang bek hi. Amah i hong hehpihna hang bek hi ci a gen nuam ing. A thumna bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu tuucing hoih. A neu 11-na panin ah 18-na sungah en le hang, Jesu tuucing hoih le a kicial tawm tuucing pa i nuntakna kimu thei hi. Tuucing hoih pa hi leh bang na ci hiam cih leh, a tuute sihpih ngam hi ci. Tua khit tak ciang a nuntakna piakhia ngam. A nuntakna a piakkhiatna in bang ci, kua sawl loh in ah, kuama i sawl lohpi in ah amah le amah phalna tak tawh a a nuntakna kipiakhia hi ci. Ahi hangin ah a langkhat ah en leng a kicial tawm tuucingpa ahih leh ngia a muh ciangin ah taisan. Khualna lungsim nei lo, ama ding bek, ama i phattuam nading bek. Tuute tung panin ah bang phattuamna ngah thei ding ka hiam? Bang zah ngah thei ding ka hiam? Hih tuute kiang panin ah kei nuntakna bang phattuamna ngah zo ding ka hiam cih ciang bek tawh a ngaihsunte pen bangci, a kicial tawm tuucingpa tawh a kibang hi. Ahi hangin ah tuucing taktak ahi Jesu ahih leh ama i nuntakna ngiat hong kipiakhia hi. Amen. Ama i nuntakna ngiat hong kipiakhia. Kua i sawl, kuamah i sawl loh phalna tak tawh ama i nuntakna hong kipiakhia hi. Tua pen bang hang, hong it luat man hang ahi hi, ute naute. Tua tuucing hoih in ah i thanem ciangin ah i kha an nekna, i gimtak ciangin ah i tawlngakna mun ciang bek hi lo in ah nuntakna cingtak hong pia thei. Mate, nuntakna hong pia thei, hong piak theih nadingin ah a nuntakna na leng hong kipiakhia tuucing hoih Jesu ahi hi. I thanem ciangin ah tha hong pia cih ciang bek hi lo hi. I lungneu ciangin ah tha hong pia cih ciang bek hi lo hi. Ama i nuntakna ngiat hong kipiakhia ahi hi. Tua ciang tapidaw i hihnate, ute naute, tua Jesu tawh kikhawlkhawm a, i kha tha a hat nadingin ah, Kha Siangtho tawh kidim theih nadingin ah Pasian kammal i sim loh a phamawh hi. Efesa lian 5 a neu 8na sungah, lengkangzu tawh na kidim kei unla, Kha Siangtho tawh na kidim un a cih pen kha tawh i kidim theih nadingin Pasian i kammal i sim loh a phamawh hi. Charles Spurgeon a kici pa in ah, pa kiangah thu khat kidong in ah, bang hangin ah Kha Siangtho tawh kidim den ding ci-in ah thu gen na hiam ci a kidot tak ciangin ah, a dawng pen hoih sa mahmah hi. Bang hangin gen ka hiam cih leh, kei pen keh thei ka hih manin ah ci. Keh zelzel ka hih manin ah, nisimin ah ka dim loh, Kha Siangtho tawh ka kidim loh a phamawh hi a ci hi. Mihingte pen i keh ciang pen a poi ei ve maw? Khatkhatte bang keh lo liangin dim man lo luang suak cih mah. Tua dan i om ding khawng zong maw, lauhuai. Mihing i hih tak ciang a kikeh ei ve. Tua ciang nisimin ah bangci, Kha Siangtho tawh i kidim ding tua pen thupi hi maw? Be filled with the Holy Spirit. Be a cih, a verb be i et tak ciangin ah, kizom paisuak a hihna, kizom, continuous maw, kizom paisuak a sepna, kizom paisuak a kidimna a cihna hi a, khatvei tawh cih ziauhna hi lo in ah, a kizom paisuak a Kha Siangtho tawh kidim ding a cihna hi hi. Keh zelzel i hih tak ciang, ute naute, zingciang a kipan mate, tuni tak a kipan a Pasian kammal tawh hun za, hun la in ah, innkuan ah hun zang in ah, simkhawm in ah, thu i ngetkhop ding pen, tua pen nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Khazih in ah eima i kisap penpen hi a. Paul ngiat mahmah in zong Galati a lian 6 neu 12 in ah, keimah in ahih leh singlamteh tungah i Topa Jesu sihna thu bek ka kisialhpih ding hi. I kisialhpih ding dang bangmah om lo hi. Tua Khazih bek mah hi. Pawlpi, mi pawl, a lanta pawlpi dang sa in i letzawhnate zong i kisialhpih ding zenzen lo hi. Mi i tamzawhna zong i kisialhpih ding zong hi zenzen lo hi maw? Sia zong hizah i neihna zong i kisialhpih ding hi lo hi. Media live khahna a hoih pen i neih zong i kisialhpih ding hi lo hi. Zin i do zawh zong i kisialhpih ding hi zenzen lo hi. Tua Khazih hi i kisialhpih ding maw? Tua Khazih bek hi. Tua in ah i nuntakna, nisimin ah i nuntakna, amah tawh i kikholh tak ciangin ah i kim i pam ah thu hoih lo, la hoih lote, siaman lo om phial a le zong i theih nadingin ah tua Pasian ahi, Pasian i kammal tawh hun i zat loh a phamawh ahi. Tua Pasian i kammal hun i piak loh a phamawh hi. Tua in ah i nuntakna bangci, next level i cih tua hi. Nipi ni khat vei kikhawm in ah, lam in ah, diang in ah, tawn i ut bangin om in ah, a zing ciang kal sung tawntung bangmah i ut bangin i om hang i kha level zong kah zo kenteh maw? Nisim ngiat mana Pasian tawh kiho a, Pasian tawh i nuntak ding, amah i kammal tawh i nuntak ding, tua tak ciangin i level a kah ding hi. Tua tak ciangin i nuntakna suante naute, i lauh hun om mah inteh, i dah hun om mah inteh, tua hunah hong cing hong kem tuucing hoih Jesu nei hi hang. Na thanem ciangin na kha tha na nek nadingin Pasian kammal a kicingin nei hi hang. I lungneu nading om lo a, lau kha mah ni khat veivei ciangin, dipko kha mah ni, tua hun ciangin hong cing pa ahi tuucing pa Jesu i neih lam phawk in i nuntakna sungah manawt dingin mimal kim khat ciat Topa'n thupha pia hen aw. Tawpna la dingin worship teng kah ton la, na thuman na lian hi, na thuman na lian hi, na thuman na lian hi. Tua sa khawm ni la, a tawpna siapa i thupha piakna tawh maw, na mansak ni. Pekna ding to ni.